Tere, head sõbrad. Minä olen praegu Kaukaasia mägedes ja Kasbeki mägi on siin samas lähedal, kui minu kõrval. Ja see on see lugu, mida ma kuulsin mäelt eneselt. Kunagi oli seitse mägi. Ja üks neist oli kõige väiksem, kõige noorem. Ta oli peaaegu lame. Lame nagu põlv. Ta oli roheline ja ainult puud kasvasid seal. Suured mäed naersid tema üle. Oh, sa oled nii väike. Sul ei ole isegi lund. Ja pilved ei tule kunagi sinu pea kohal puhkama. Ja väiksel mäel oli valus, sest tema oli ikkagi mägi, mis siis, et ta oli roheline. Aga ükskord tuli sinna mäele üks inimene ja temaga koos oli üks naine ja nende lapsed ka. Nad ehitasid sinna maja ja istutasid viinamarja aeda. Ja tuligi üks päev, kui mees ja naine istusid oma maja kõrval, jõid noort veini, sõid värsket küpsetatud saia. Nende lapsed mängisid nende ümber ja siis ütlesid mees ja naine koos, see on kõige ilusam mägi. See on kõige kaunim koht maailmas. See mägi on kõige ilusam mägi. Ja kuna inimene oli see eriline olend, kellele oli antud võime nimetada asju, ja luua uusi tähendusi, siis tema sõnad kajasid üle mägede ja kõik mäed kuulsid neid. Ja sellest ajast peale olid suured mäed, hästi suhtusid suure lugupidamisega väiksesse väike. Ja väike mägi oli nüüd väga õnnelik, sest tema teadis, et ka tema on vajalik. Ja ma tean, et ka sina oled vajalik. Meil kõigil on need erilised inimesed, kes väga vajavad meid ja keda me armastame. Ma tervitan teid Kaukaasia mägedest ja mina olen jutuvestja Poliina. Uude kohtumisteni!